Tambe na tres okashon na diferente forma. E realidat ta ku awe n'e momentonan aki lokual a pasa djadumingu ta ku mi a wòrdu invitá na un amigu su kas kaminda señor Cordoba ku aworati tabata papiando hopi kos. E dokumento ta kidenan. E dokumento ta papia pa lokual realmente a sosodé. Lokual MFK no ta permití i no ta bai sigui permití tampoko. Ku ta hinka mi persona, mi koleganan ku awe ta elegí dor di pueblo, ku awe nos tin kuater asiento den e bombòshi di e formashon ku a start for di despues di sinku di òktober 2016. E realidat ta unu, nan no a forma un gobièrnu, e gobièrnu a bin ta brua mas e dianan tabata avansando, anto el a yega na un konklushon ku ayera manera nos por a tende na Boneiru poko dia ei, na Kòrsou i simultaneamente na Hulanda e mayoria intentá pa yega na un gobièrnu na Kòrsou no a keda ku nan mayoria, na Hulanda nan a pèrdè nan mayoria, na Boneiru gobièrnu a kai siman pasá. Na Sint Maarten tin problema awor aki ku kandidatonan minister, anto na Kòrsou MFK no ta den formashon. MFK no ta formando niun gobièrnu. Pero si ta asina aki, basá riba kos poder tin ku forma gobièrnu, mi ta yami obligá di dal un stap bin dilanti. I esei ta lokual a sosodé. Den transcurso di awe. Ante e papel cu tin aki dennan ta papia pa su mes, locual realmente e ta. No ta asina cu ami tin necesidad di goberna, pero si ta asina aki tin un spectakel pa yega na un gobierno nobo, mi ta manda un mensahe loud and clear na pueblo di Corsou, nos no merece esaki como pueblo. Señor Cordoba tabata sintá ei riba nan, anto ta tin ku bin tres or di atardi na gebou di La Bonanza. Dikon? Te ta desesperá. Te la konta nos kon nan a traha no un plan, nuebe plan pa nan a sak'ele for di e koalishon intentá pa forma no un bia, ya kaba tres bia. Ke men, si ami tin ku tende awe, despues ku m'a drenta den su kamber to pa Dean Rozier, señor Cordoba a pidi mi atrabes di señor Lucho Rosales pa mi pasa den kantor pa papia kuné, pero dilanti Dean Rozier. Dean Rozier ku ta e mesun protagonista di tumbamentu di gobièrnu Gabinete Schotte dia 2 di augustus 2012. Dean Rozier ta intermediadó pa pa logra trese Pueblo Soberano bèk den gobièrnu? Mi koleganan i defuntu ku no ta ewe mas a splika mi, ora Dean Rozier ta den wega, ta pasobra sèn a subi riba mesa. Dean Rozier di dos minüt antes ta sali for di den e kamber. Dean Rozier a keda sinta ei den nan kuart i ora, nos ta wardando pa señor Cordoba bin atendé lokual el a pidi nos pa atendé kuné. Lokual ta pasando ei riba nan ta ku tin un papel, anto Dean Rozier tin un formashon di gobièrnu, senarionan, e ta yamando na telefòn i nos tur sa ora komersiante Dean Rozier drenta den e wega aki, ta pa sèn. E ta kinanan pa politika, pasobra e no ta hunga ningun papel den politika awe. Bo sa wete riba un lista? Un partido butele riba un lista? No, tòg? Ke men Dean Rozier ta sintá dilanti Cordoba, anto diripiente Cordoba ta bisa, No, warda. Ku e ta wardando riba su bestuur. Ami no sa, kidena mi tin un papel kaminda Cordoba a disidí lokual e ta hasi djadumingu, dia seis di novèmber. Din awe aparentemente tin un poder riba señor Cordoba ku ta surpasá bestuur di Pueblo Soberano. Anto wak, ami a wòrdu yamá djadumingu, m'a yega, señor Cordoba a desahogá su mes, el a splika kon turbulento e formashon di e gobièrnu ki tabata ta, el a splika kuantu hende ofendele, el a yora, el a skucha, nos a skucha, nos a konsol'é, e di ku nos tambe ku un di e formadónan òf esunnan ku ta negoshá di un partido yam'el e orati puntr'é kon ta kuné, ku tur eseinan. That's it, esei ta lokual nos sa. Anto nos no sa esakinan pasobra nos a puntra, nos sa esakinan pasobra tel a konta, tel a splika. Kiko tin riba e papel para, señor Schotte? No, akinan nan tin un akuerdo di formashon, nada di disponibilidat. Señor Cordoba djasabra tabata ta un frakshon sin rumbo, òf sòri, ku rumbo pa oposishon. Ke men su disponibilidat, sòri, a surpasá djadumingu. Djadumingu e tabata tin intenshon di dal bèk esnan ku a mantenel e 30 dia largu den un kos. Anto ku finalmente el a sinti su mes desepshoná den dje. Wak, mi ta sali awor aki, mi ta un hende di poko palabra, vooral ora ta den e tipo di prosesonan aki. Ami no ta e formadó di e gobièrnu aki, pero mi tin ku bisa si ora hende kuminsá difamá mi nòmber ku mi organisashon ku sufisiente di bosan por ta partisipá na dje tambe den e último kuater añanan, mi ta bisa bosan di media manera e kos ta, no? Tin sierto di bosan ta partisipá pa difamá nos nòmber tur dia. Awor mi tin problema. Dal bai ku bosan trabou. Pero ami ta sali aki fonan awor aki pa mi papia lokual realmente a akontesé e último dianan aki. Anto mi no ta bai permití ku un lider di un frakshon minoritario, un lider ku apenas asta su su personanan ku ta sigui el a surpas'el na voto, ta bin splika kos na medionan di prensa i pueblo di Kòrsou ku no ta basá riba bèrdat. Te ta desesperá. Te ta pafó di gobièrnu, no ami. Ami ta sintá, m'a huramentá ayera. Mi ta kla p'e reto, ku honor, ku humildat. Ami no lo permití Dean Rozier drenta mi kantor. Ki mishi Dean Rozier den gebounan di parlamento? Un hòmber ku a zòrg pa partisipá ku den e pais aki nos demokrasia aki a konosé dos parlamento. Hipokresia di marka mayó. Na aña 2016 nos a tin dos parlamento den e pais aki. Uno enkabesá ku e figura aki, Dean Rozier. Ta komersiante bo ta? Un ta kòrtein eis bo ta drei? Bai drei bo fábrika. Laga pueblo di Kòrsou su desishonnan wòrdu tumá dor di esunnan ku tin representashon di pueblo. Ki mishi bo sintá dilanti un parlamentario ku ayera, ku ayera, ku djadumingu ta desesperá pa forma parti di un bloke pa yega un mayoria, anto awe dilanti e figura Dean Rozier, diripiente ba bòltu, ba kambia, bo ta papiando otro idioma. No. Manera Pek Pisas a bisa un rato, el a bisa Dean Rozier den su kara, ora abo yega ta pasobra plaka, sèn a subi riba mesa. Anto, shownan, e spektakel no den e pais aki, kaminda nos ta yama e kos ku nos ta bibando aki demokrasia, pueblo di Kòrsou, A yega ora pa abo komprondé lokual realmente ta sosodiendo den e pais aki. Nos ta bai elekshon, anto tin sierto gruponan di poder ta kumpra anto ta harma elftal achteraf. E kos aki no tin mag di sigui sosodé den e pais aki, ku hendenan ku plaka sintá ta kuminsá harma grupo pa yega na e elftal pa goberná e pais aki. Esaki ta e realidat, esaki ta e realidat di e demokrasia ku nos ta bibando awe. Reforma, e mesun reforma.